Summer camp lo abang ke. Pe group lo dak ke? Alpha. Alpha group. Dak ke summer camp punchat bota. Dak ke pi a-group lo? Beta. Beta summer camp di summer beta group lo he. Pe group lo dak ke? Gamma. Gamma. Hi. Hello. Hi. Thank you. Emoji lo. Dak ke pi a-group lo? Delta group. Delta. Delta. Lahenlo bodi yo. Delta group. Pulo dak abang ke Delta group lo. Hadak abang ke Gamma group lo. Labang ke Gamma group lo. Hala abang ke Beta group. Labang Beta group lo. Labang ke Alpha group lo. Ke non mek chiphung pathu bomlo. Dak an lo. Point adim lo. Hapu abang ke kevar damji aphan dam bomlo. Avelo, avelo. Oh! Thap let lo ri. Thap let lo, thap let lo, thap let lo. Grading point bomlo. Kosonlo nangmen ke? Jusila. Idusia. Pahai detlo bodi. Thap dam let lo bo. Non next. Next dei. Amek phunglo. Amek phung bomlo non. Kosonlo laso amen ke? Klarjir. Akur ke? Teronpi. Okay. Non. Dak pen pati pho parting po, amek kephung anke direct hu dak an ponpo. Dampo, dak thap dam let nangpo. One, two, three. Next point. Pini abang ke Chokihola nong 1 CBC pen summer camp thik ponlo, youth atum, inter church pen, lasi apo osomar atum pen ning arong chipilo, keja atum abang dolo, alang lo, Obet Langne, alangli si japonlo osomar atum aphan, lasi jo pini abang ke ko-an ning arong chipilo, dak do-an aven, osomar mate mo pi riso ejang akemanji atum lo kejapon thek apot choro nangpo lasi jo. Pu dopiklo jo, ekdom pu pen chenglo jo, ekdom lo. Dolaplo, amen sitame. Lasi langpon pame non, atum non haipon bomlo. Chinipon bomlo. Jo. Lahenlo jo, osomar atum abang ke ekdom arje ta keme pipi kelang mi renti soli jo. Lasi hapu aparty sitame doreplo group he. Lasi pu langpon bom na asin abang. Lasi non abang ako. Oh, beginners atum aphan pai non abang pangcheng ponpo. Chingba Rongpi. Chingba Rongpi di nangmen ke, nangmen ke? Clinton Ingti. Clinton Ingti. Nangmen ke? Nangmen ke? Amos Rongpi. Di nangmen ke? Jangseng Tipi. Jangseng Tipi di. Okay. Non abang ke atum aphan pai beginners atum aphan pai non phung ponpo, senior atum nangtanglaplo. Lasi ta khanlo, point abang ke kethap nangji adim lo. Lasi langpon nang asin abang. Mat tong hai ni. Nang bako, center along hon ke. Sono nangmen ke? Ezekiel. Ezekiel. Okay. Done. Gamma. Delta, Beta, Alpha. Chalo. Thang do de. Lat pokko lako. Amek check pon bom ya. Kehang ma se bathe tha. Kehang ma se bathe tha. Thap lat pokko lako. Oi, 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 oi. Parjalo. Parjalo lako ba. Parjalo, center dahan lo. Ta parjalo puan nam juilo. Nangtum thapdampo ne, nangtum thapdampo ne, thapdampo, thapdampo non. Chokpo, chokpo. Oh, ini. An bang kopi abang lo ne. Pinso inut, arloso inut. A group tin along pen. Inut hang ponpo. Kopi tong klang ponpo ne non thek anong po dei. Support puno. Support ha. Support po ke di. Cholo ma. Cholo ma. Okay. Beta group pen nangcheng ma dei. To nangtum inut. Pinso inut, arloso inut, nangtum inut. Batai si bu te kavelo dei. Valo. Labang ke Beta group pen la dei. Latum banghini ke lun kelun, lun lun ba dei. Bile ke dei. Lun lun. Singer lun dei. Lun. Cholo kaju ke. Qualified avelo. Over. Disqualified. Atum kaju pen mat long pon pedet pon non bang ko kaprek hang pon thupo. Delta group. Delta group, Delta group. Pinso inut arloso vanglo, pitong la tahar pu pegi ne. Non lang ponpo dei. Laso game lo mage nang long tum si pachethak. Lun. Ingsam ri noi. Pote nang pathu long de pu. Dei. Pangsam ri noi dei. Latum banghini ke. Solo nang men ne. Pinso ta lun ijir lun. Teron, arloso ta lun. Nang men ke son lo. Sitame, nila mar sayo. Arloso kelun alun, arloso lun ijir. Thanpo laso lun nangtum aphan lunji. Laphan chethan longle dei. A partner aphan chethan longle, nangtum aphan nang thanpo laso lun si lunji pote. La kelun ateng la pinso ta lun thek nangpo. Bujilo ke dei. Ako pinso kelun ahut ta arloso abang ta lun thek nangpo. Chino ke dei. Chino ke dei. Chino ke dei. Son lo ke. Chok ke dei. Oh, koson lo. Ai ning jongsi cheton rapet pote koson lo nangtum matha ke. Thekji ma thekthe? Thekpo dei. Bor-i nangpo dei. 1 hour later. Non abang ke arve jangdut lo jo. Amatsi a game abang postpone detlo, apor tame dolo kangting lo apot. Lasi non abang lunch mate la kesang apor sa kejun apor. Accha, pini a video ke lapu-ansi kangtonlo, mane arve janglo apotsi next puthot penap episode 2 le chetongdun lonang. Lasi pini a video ke lapu-an lo. Lasi next episode along chetongdun lonang dei ho. Bye bye.